Horas bangso Batak. Marhata pantun manang marhata tongam laho tu parngoluan siganup ari. Adong pandohan ni sada pahompu tu ompungna, didok ma, "Ompung, aha do na di ulumi?" Olo ma tutu muruk ompungta ala tadok songon i, ala terlalu kasar do hata i. Dumenggan ma tutu taganti hata ulu sinangkin i gabe hata simanjujung. Jadi tama ma dohonon, "Ompung, aha do na di simanjujungmi?" Songon i ma amang inang pangkorhon ni video nami sahali on, i ma na marsiajar hata pantun manang hata tongam tu parngoluan siganup ari. Beta hamu ma amang inang, asa hutariashon hami sada-sada huhut huhatahon hami. Na parjolo i ma kepala. Bahasa sehari-harina somal dipangke ulu, alai bahasa tongamna i ma simanjujung. Na mangihut ma muse tu rambut. Obuk ma bahasa sehari-harianna, alai sitarupon ma bahasa tongamna. Na mangihut muse mata. Bahasa sehari-harina mata, alai simalolong ma bahasa tongamna. Dung i muse mulut. Baba ma bahasa sehari-hari, alai bahasa tongamna pamangan manang simangkudak ma didok. Lanjut, lidah. Bahasa sehari-hari dila, bahasa tongamna sialap ingkau. Na mangihut, gigi. Bahasa sehari-hari ipon, pangalo ma bahasa Batak tongamna. Na mangihut muse hidung. I ma bahasa sehari-harina igung, parnianggoan ma bahasa tongamna. Na mangihut muse telinga. Pinggol ma bahasa sehari-harianna, sipareon ma hata tongamna. Na mangihut muse tu badan. Pamatang ma bahasa sehari-harina, jala simanare ma bahasa tongamna. Na mangihut tongam, tangan, botoon ma bahasa sehari-harina, simangido manang simangambe ma bahasa tongamna. Perut, butuha bahasa sehari-harina, siubeon bahasa tongamna. Na mangihut jari-jari. Jari-jari do tong bahasa sehari-harina, situmudu ma bahasa tongamna. Punggung, tanggurung ma bahasa sehari-harina, simangaruduk manang ambiaton ma bahasa tongamna. Pundak, abara ma bahasa sehari-harina, parsitangkingon ma bahasa tongamna. Hati, ate-ate, roha, silameton ma bahasa tongamna. Baju, abit bahasa sehari-harina, pahean ma bahasa tongamna. Na mangihut muse tumit. Tumit bahasa sehari-harina, tambihul ma bahasa tongamna. Dung i muse kaki, bahasa sehari-harina pat, bahasa tongamna simanjojak. Na mangihut muse tu dengkul, didok ma on dugul-dugul. Na parpudi, pantat, bahasa sehari-harina didok ma on ihur, manang na tambon ma hata tongamna. Tarsongon i ma jolo amang inang video nami di bagasan sahali on na boi hutariashon hami. Mangido ma hami asa urupi hamu ma sopo nami na metmet on na margoar Anton Nada. Marhite asa subscribe hamu ma na rara i dohot tanda lonceng i. Mangihut ma muse like hamu ma na i sabolah hampirang i. Anggiat tutu marimpola video nami on gabe marlaba tu saluhutna hita bangso Batak. Horas ma jala gabe di hamuna amanta raja dohot inanta soripada. Tabi ma sian hami na mangkatahon. Horas, horas, horas.